I know you're pregnant and you deserve a chance. Yes. A Okay. father, a future father again. Te voy a ayudar porque tú no te mereces eso. Okay. ¿Aceptas mi ayuda? Sure. Okay. Thank you for your heart, dedication. No. I'm helping you. Go ahead, Sartén. There we go. Perfect. Now, wait, suave. Pero mira, puede que más rápido. It's all in the wrist. Y Beli, aprovecha que te estoy ayudando. Vamos. There we go. Se la cae en el ojo. Coge un vaso. No hay vaso. Hay un vaso. Coge. Entonces eso está lavado. Ah, pues lavo otra vez. Mira, mejor yo lo hago solamente para... Pero mamá, No. you deserve better than this. I help you. Luis Miguel, no me estaba ayudando. Vete para... It's all in the wrist. Luis Miguel. Well, I tried. Vaya, vete. No me ayudes.